مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب هداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانائی سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا، فرود وادیِ سینا۔ Langaz koumans lime, vohi awwal, vohi akhir, vohi Yasin, vohi Taha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li pe donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, pou ekout lavi bann Ahle Bayt, lavi de bann sahaba kiram, mem bann kat khalifa. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans e nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala par sadqa Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam e lafami de Ahle Bayt, li aksepte tou nou bann dwa. Amin, amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Kouma yer nou ti pe rakonte apropo Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu e Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. Kan Sayyidina Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, plizier bann sahaba finn anvway demann kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. Me a sak fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe refize. Me kan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu finn anvway demann kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toutswit Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway wahi, vedir finn desann verse Quran, e dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul aksepte Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu kom dozann. Lepok ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti fer nika avek Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti ena 22 an e Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha ti ena 15 an. Nika ti selebre dan Masjid Nabawi, dan prezans bann sahaba kiram, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir ki zame Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha finn mank direspe Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. E bann madam, zot bizin swiv bann pa de Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. Zame li pa'nn finn mank direspe Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, mem so lavwa, zame li pa'nn finn os so lavwa pli for ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o Fatima, si to'nn finn fer enn kiksoz ki Islam pa'nn finn donn permision, oubien zour Kiyamat to'nn vini avek enn repros, e dir, o mo Fatima, mem mo kontan twa sa kantite la, be sa zour la, bliye ki mo to papa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou kisannla pe dir? Pe dir sa pou so tifi, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. Li dir, si zour Kiyamat to vini avek enn repros, be bliye ki mo to papa. Ki leson nou gagne isi? Ki mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so fami, mem lafami de Ahle Bayt, pa'nn finn aksepte foste e tou kiksoz, lager ant Yazid e Imam Hassan, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, se ant laverite e lafoste. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e lafami de Ahle Bayt touzour finn mars dan bann semin ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trase, e zame zot pa'nn finn fer bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam deteste. Alor, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, zame li pa'nn finn mank direspe Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, e letan zot finn marye, zot ti ena sis zanfan, vedir trwa garson e trwa tifi. Premie garson, se Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Deziem garson, se Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E trwaziem garson, se Hazrat Muhsin radiyallahu ta'ala anhu. E parmi bann tifi, trwa tifi li ti ena, Hazrat Zainab radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Umm Kulsum radiyallahu ta'ala anha, e Hazrat Ruqayya radiyallahu ta'ala anha. Hazrat Muhsin radiyallahu ta'ala anhu e Hazrat Ruqayya radiyallahu ta'ala anha, dan lanfans mem, zot ti fini fer wafat. E apre wafat, vedir apre lamor de Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti fer ankor nika, e avek sa bann madam la, li ti ena ankor bann zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu enn kouraz exsepsionel, e avek sa kouraz ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti gagne, li finn servi sa kapasite la pou propaz din al-Islam. Par exanp, dan lager Badr, 70 kafir ti mor e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu tousel ti touy 21 parmi sa 70 la. Mem dan lager Uhud, letan bann mousalman finn gagn nouvel ki kafir finn fer shahid Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, me Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li osi ti dan sa lager la, sa lager ki apel Uhud la, li finn lager avek boukou tristes, me pandan ki li pe lager, li finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so figir mubarak, li fini kone ki bann kafir finn servi enn langaz pou ki bann sahaba karam afebli. Me kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn presipite, li finn touy sa bann kafir la, e li finn al kot Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn telman kontan ki li dir ki, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, Ali minni wa ana min Ali." Li dir, "O Ali, to form parti de mwa e mo form parti de twa." Mem dan lager Khaybar, plizier zour finn traverse, me bann larme mousalman pa pe resi ranport laviktwar. Finalman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki demin, mo pou donn paviyon Islam a enn dimoun ki li kontan Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Allah avek so Rasoul, li osi, li kontan sa personn la. Tou bann sahaba pe panse pou kisannla pou gagn sa loner la. Landime matin, tou bann sahaba finn vinn reyni kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou kone ki sa sahaba la ki ena otan valer. Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mem li dir ki plizier bann sahaba, zot finn pas zot lanwit blans pou zot dan traka, kisannla pou gagn sa loner ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou donn paviyon Islam dan so lame. Me finalman, le landime matin, tou bann sahaba finn reyni kot Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "O bann sahaba, kot Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu?" Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn vini, parski li finn gagn dimal dan so lizie, e akoz sa, li finn res so lakaz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba, al apel Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, zot vini." Letan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn vinn dan bargah Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pas so lasiv mubarak, vedir so lakas mubarak, dan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu so lizie, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu so lizie konpletman finn geri par lakas mubarak Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn paviyon dan lame Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mem Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayhi rakonte ki li dir ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li tousel, li finn derasinn sa laport ki nou apel laport de Khaybar, enn batiman ki apel Khaybar. Li derasinn sa laport la, e avek sa laport la, li fer boukliye. E pandan lager, li finn servi sa laport la kom boukliye. E finalman, apre lager, li finn zet sa laport la, ti bizin 40 sahaba solid ki pou kapav lev sa enn laport la, me li avek so enn lame, li ti pe fer boukliye avek sa pandan lager. Sa montre nou enn tipe apropo kouraz ki Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu posede. Mem dan enn lager, ti ena enn gran solda kafir nome par Murahab, e li finn vinn devan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, to kone ki kalite solda mo ete, e to kone ki kalite kouraz mo ete, e boukou parmi bann kafir konn mo kapasite." Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn reponn li e dir, "Fer twa bien atansion, mo enn selwi ki finn ne, mo mama ti met mo nom Haydar, e Haydar vedir lion, e mo figir li resanble kouma sa lion la, alor fer twa atansion, pa vinn rod sikann oubien pa vinn rod lamerdman avek bann mousalman, sinon, parey kouma enn lion, kan li fin, li devor enn zanimo dan lafore, koumsamem." Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir li, ki finalman Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir li, ki pa vinn rod sikann avek bann mousalman, ni avek bann sahaba, sinon mo pou devor twa parey kouma enn lion devor enn zanimo dan lafore. Finalman, dan enn lager, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn zet sa solda la san okenn zefor. Mem Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li ti ena enn kouraz exsepsionel, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, enn fwa, enn kafir finn vini, enn Yahoudi finn vini, li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu," e sa Yahoudi la, so labarb, li pa ti fourni, li ti ena enn ti labarb, so labarb pa ti fourni, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, so labarb, li, li ti fourni. Alor sa Yahoudi la dir, "O Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, get to labarb kouma fourni, me selman get pou mwa, mo labarb li pa fourni kouma pou twa, pena boukou labarb kouma pou twa." Alor Hazrat Ali radiyallahu anhu, li ti anvi fer enn boufon avek Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, me Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn servi so lintelizans e li finn rann li enn repons kot, kouma nou dir dan nou langaz, ki li gagn enn gro klak. Par exanp, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir, "O Yahoudi, bann bon later gagn bann bon legim e gagn bann bon plan ladan. E dan enn move later, ou kapav plant 10 fose, kapav de pou sorti oubien enn pou sorti ladan." Sa Yahoudi la finn konpran, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir li ki mwa, se kouzin Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se zann de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e mwa, mo katriem kalif, e mwa, mo babul ilm, vedir li laport de ledikasion. Sa enn tipe apropo Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, e enn tipe apropo konesans ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti ena. Enn fwa, Jibrail alayhi salam finn degize, finn vinn dan enn form imin, e finn prezant dan lasanble ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu ti pe fer. Vedir, ti pe fer enn khoutba. Jibrail alayhi salam finn degize, finn vinn an dimoun, vedir an imin, e finn asiz dan sa lasanble la. E Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa sa ledikasion la, ki mo kapav gete lor later ki pe pase, mo kapav gete dan lesiel ki pe pase. Alor Jibrail alayhi salam dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, be si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa sa kapasite la, alor dir mwa Jibrail alayhi salam kot ete." Alor Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li finn get dan lesiel, e dir li pa'nn finn trouv Jibrail alayhi salam, li finn get dan later, li pa'nn finn trouv Jibrail alayhi salam, li finn get adrwat, agos, li pa'nn finn trouv Jibrail alayhi salam, e dir, "O Jibrail, se tomem ki finn poz kestion, se twa Jibrail alayhi salam." Sa enn tipe konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala ti akord Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mem parmi so bann zizman ki li ti pe fer, li ti pe fer enn zizman zis, li ti pe fer enn zizman ki parfwa, par exanp, enn fwa, enn papa, kan li ti pre pou intekal, par exanp, enn papa, li pena enn personn, li pena fami, alor li ena enn zanfan, alor si sa zanfan la tipti, dan lepok avan, sa papa la ti pe rod enn personn, vedir li donn sa personn la enn bann dibien ki li ena, pou ki letan sa zanfan la grandi, sa personn la pou donn sa zanfan la dibien la. Mem letan nou lir apropo Sayyidina Khizar alayhi salam, Sayyidina Mousa alayhi salam, nou ti arive, nou ti aprann enn hadis moubarak kot enn baraz ti pre pou kraze, bann la ti kraz sa baraz la, e zot ti rekonstrir sa baraz la, e anba sa baraz la ti ena bann dibien pou bann yatim, pou bann fakir. Alor, dan lepok avan, ti pe servi mem metod ki bann la ti pe get enn personn e apre zot lamor, Vedir sa personn la, letan sa zanfan la vinn gran, li donn li bann dibien. Alor sa papa la finn donn sa personn la 10 000 dirham. E li finn dir sa kamarad la, ki kan mo zanfan vinn gran, alor to donn li sa som larzan la, to pran li, e twa to donn li enn som larzan seki twa to kontan. Alor, dan langaz arab, par exanp, mo kapav dir enn mo, ou konpran li, si ena 10 personn, 10 personn konpran li dan 10 fason. Par exanp, mo dir, swalla yusalli, fer akonplir namaz. Li kapav vinn daroud salam. Li kapav vinn rapros, kikenn pe raprose. Ena 56 signifikasion koumsa, be an term arab, ti ena enn diplomasi. Alor sa papa la finn dir so kamarad ki mo pe donn twa 10 000 dirham, e sa 10 000 dirham la, pran li pou twa, me to donn enn parti ki to kontan pou mo zanfan. Alor, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu ti laba, li dir sa personn la, be sa papa la finn donn twa 10 000 dirham, be konbien to pou donn sa zanfan la? Li dir, alor, mo pou donn sa zanfan la 1000 dirham e 9000 mo pou pran pou mwa. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu dir, be eski to'nn finn konpran kestion sa papa la? Sa papa la, sa repons ki li finn dir twa, sa kestion li finn dir twa la, eski to'nn konpran li bien? Sa papa la, so kamarad, li reponn, li dir wi. Li dir ki mo'nn konpran, ki sa papa la finn dir twa, ki kantite pe donn twa sa larzan la, kantite ki to kontan, to donn sa zanfan la. Vedir, to pe donn sa zanfan la 1000 dirham, e 9000 to pe pran pou twa. Vedir, an vre dir, 9000 to bizin donn sa zanfan la, parski to ti kontan sa pou twa, e 1000 to donn sa zanfan la, sa ti bizin vinn pou twa. E sa kamarad pou sa papa la, li'nn fer parey kouma Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu finn dir. Mem ena plizier bann waqiat ankor. Apre shahadat de Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu, bann dezord finn koumans kontigne. Sirtou enn parti bann mousalman ti pe fors Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu pou al sers pli vit posib, pou al sers sa personn ki finn asasinn Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu. Bann mounafik ti pe swazir sa mem moman, sa mem lokazion pou fer pli boukou dezord, e ti ena 10 000 mousalman ki finn shahid dan sa bann dezord la mem. Enn group ki finn gard lennmite avek Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, e sa group la, li apel Khariji. Enn fwa, trwa personn depi dan sa group la finn fer plan pou asasinn trwa gran sahaba enn sel ler e enn sel kou. E enn ladan, li finn pran responsabilite pou touy Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, pou asasinn Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu. Deziem la, li finn pran responsabilite pou asasinn Hazrat Amir Muawiya radiallahu ta'ala anhu. E trwaziem la, li finn pran responsabilite pou asasinn Hazrat Amr bin As radiallahu ta'ala anhu. Selwi ki ti pran responsabilite pou touy Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, li ti apel Abdurrahman bin Muljim. Li'nn al dan Koufa kot Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu ti pe reste. Ti 17em Ramadanul Mubarak, ti lematin ler Fajr, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu pe fer namaz Fajr. Ibn Muljim finn profit sa lokazion la pou atak Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, e Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu finn bien blese, e par sa blesir la mem Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu finn shahid 21 Ramadanul Mubarak, an 40e Hijri, a laz de 63 an. Si nou remarke, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn intikal, finn kit, fer wafat laz 63 an, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu 63 an, Hazrat Umar Farouk radiallahu ta'ala anhu 63 an, Hazrat Ousman radiallahu ta'ala anhu 63 an, e Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu osi a laz de 63 an. E Hazrat Imam Hasan radiallahu ta'ala anhu finn fer namaz janaza pou Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu. E Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu finn dire kom kalif pandan 4 an, 8 mwa, 9 zour, E konsernan mazar pou Hazrat Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, pena verdik exak kot so mazar finn trouve. Alor, sa personn ki apel Ibn Muljim, ki finn fer asasinn Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu dan namaz Fajr, ki li kone si li pou vini fas a fas, mem zot pou vinn a 10, zot pa pou kapav konbat kont Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, akoz sa finn atann li o moman de namaz, e bann Ahle Beyt ti pe fer enn kalite namaz, mem ou koup zot likou pandan namaz, zot pa ti pou kas zot namaz, zis pou vinn sap zot lavi. Mem parmi so bann karamat, ki enn fwa larivier Fourat finn deborde plis ki bizin, bann abitan inn vinn fer konplint avek Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, parski zot plantasion e zot abitasion pe detrir. E Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn met amama sharif Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn met jubba Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li finn pran asa, enn asa, e inn al ver larivier Fourat. E kan inn ariv kot larivier Fourat, li fer de rakat namaz nafil, e li finn pran sa asa la, li finn tap dan sa delo la, e sa delo la finn diminie. E li finn demann bann abitan, seki ti abit pre avek larivier Fourat, li dir, "Eski li sifi oubien diminie ankor?" Finalman, sa bann abitan la finn dir ki, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, diminie li ziska ariv dan so nivo normal." Alor Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn demann drwa, li finn diminie li, e sa larivier la finn ariv dan so nivo normal. Mem enn personn ti pe gagn per pou travers enn lafore, tansion enn zanimo atak li, enn lion atak li, oubien enn serpan atak li, oubien ninport ki zanimo atak li, li ti pe gagn per pou travers enn lafore. Alor, li finn vinn kot Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, mo pe gagn per pou travers sa lafore la." Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn donn li so bag, e li dir li, "Pran sa bag la, travers, fer to traze. Si arive enn zanimo vinn devan twa, alor montre li sa bag la, li pa pou fer twa nanye, to kontigne, to al dan to destinasion." Finalman, letan li rant dan sa lafore la, enn lion finn vinn devan li e li pe rod atak li par vizaz ki sa lion la pe fer. Alor, parey kouma Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn dir sa personn la ki montre li sa bag la, letan sa personn la finn montre li sa bag la, sa lion la finn rekonet ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu so dimoun sa, li finn bouz so lake e li finn tourne, li finn al dan so plas, e sa personn la, li finn al dan so destinasion, li finn travers dan so lafore. Sa enn tipe apropo Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Aster nou vinn apropo Sayyidina Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. Enn madam mousalman, li bizin swiv Hazrat Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, e li ti ena enn tel kalite haya, li ti ena enn tel kalite dignite ki nou kapav dir, ki li ti fi de Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. So mama se Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, e dapre Allama Ibn Juzi radiyallahu ta'ala anhu, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, li finn pran nesans dan Makkatul Mukarrama, kan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena 35 an, dan lane ki Kaaba Sharif rekonstriksion, e ti ena trwa ser ki ti pli gran ki Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, ki ti ena Hazrat Zainab radiyallahu ta'ala anha, Hazrat Ruqayya radiyallahu ta'ala anha, e Hazrat Umm Kulsum radiyallahu ta'ala anha. Li ti ena de tit, enn Zahra e Butul, e Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha, li ti enn tifi ki kontan pak, zame li pa'nn finn gagn so hez, so nifas dan so lavi. Vedir zame li pa'nn finn gagn so peryod parey kouma bann madam gagne sak mwa, zame li finn gagn sa dan so lavi. Touletan li res pak e zame li pa'nn finn rat enn namaz. Mem pandan ki li ti pre pou kit dunya, li'nn fer wasihat avek Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, pa les okenn zom etranz tous mo lekor, e lev mo janaza pandan lanwit, pou ki personn, enn zom etranz pa get mwa, e zame kikenn finn trouv enn brin seve pou Sayyidina Bibi Fatima radiyallahu ta'ala anha. E sa enn gran leson pou bann ser mousalman e pou bann frer mousalman, pou edik sa leson la pou zot zanfan, pou zot madam. E Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, depi so lanfans mem, li ti pe gagn plizier bann demann, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti refize, kouma nou ti aprann. Me letan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn anvway demann, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte par wahi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann. E Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, enn fwa li ti pe santi li inpe fatige, li'nn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou pran enn servant pou al fer so bann travay lakaz. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo tifi, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, al lakaz, lir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah e 34 fwa Allahu Akbar." Letan Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha finn lir sa tasbih la, li'nn retourn so lakaz, li'nn akonplir tou bann travay menaz ki li ti ena pou fer, e sa tasbih la finn osi koni par tasbih Fatima. Alor bann ser, oubien bann tifi, letan zot ena, oubien bann misie mem, si zot pe fer bann travay menaz, zot pe santi zot fatige, alor enn tasbih, tasbih Fatima, ki lir 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah e 34 fwa Allahu Akbar. E mem Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, avan Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha kit dunya, li'nn fer bann wasihat, li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, ki letan mo kit dunya, alor get Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, e get Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu." E li dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu," apre ki li'nn finn demann Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, dir, "Lev mo janaza pandan leswar, vedir aswar, mem pa les okenn zom etranz trouv mo janaza." Sela montre ki Hazrat Fatima, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, li ti enn madam respekte, li ti enn madam piez, li pa ti kouma bann azordi, swadizan nou mousalman, zis avek labous, me selman dan iman, dan leker, li enn lot kalite. Me Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anhu, apre mo wafat, zot pa pou ena mama, avek kisannla zot pou demann dipin, avek kisannla zot pou apel, zot pou kriye mama, e avek kisannla pou bengn zot, kisannla pou abiy zot?" E kan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn tann sa, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu finn ekout bann parol Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, e li dir, "O Fatima radiyallahu ta'ala anha, ki apre to wafat, se mwa ki pou pran responsabilite pou okip Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu e Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu." Apre ki li'nn fini fer tou sa bann rekomandasion la avek Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha finn rant dan so lasam, li'nn finn met so latet moubarak dan sajda, vedir li'nn fer sajda, li'nn finn demann dwa, pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, mem bannla ti lafami de Ahle Bayt, zot finn gagn garanti Jannat, me selman, touzour zot ti pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann selwi ki demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pran so latet, li met sa dan sajda, li fer sajda, li ti pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, e li ti pe demann pardon pou ummat Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E dan sa pozision la mem, dan sa pozision sajda la mem, Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha finn fer wafat, sete 3em Ramadanul Mubarak, 11em Hijri, a laz de 28 an, e Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha, li'nn finn intikal, vedir li'nn finn antere Jannatul Baqi dan Madinatul Munawwara, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E dan so kote drwat, e Imam Zainul Abidin radiyallahu ta'ala anh, e dan so kote gos ena Imam Jafar Sadiq radiyallahu ta'ala anh. Aster nou aprann enn tipe apropo gran garson de Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh, ki apel Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh finn pran nesans 15em Ramadan al-Mubarak, 3em lane Hijri dan Madinatul Munawwara. So papa se Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh e so mama se Bibi Fatima Zahra radiyallahu ta'ala anha. So nana se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e so nani se Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha. Alor kan Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh finn pran nesans, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Hazrat Ali pou swazir enn zoli nom e pou met sa avek sa zanfan la. E la, nou fer enn resortir, nom enn zanfan, li fer lefe lor sa zanfan la. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pa met zot zanfan so nom Feroz, pa met zot zanfan so nom sa nom la, parski sa nom Feroz la, li ti enn personn ki ti desir enn sahaba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so let. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pa evit met zot zanfan so nom sa nom la. Alor, nom zanfan, li fer enn lefe lor sa zanfan la, e parey Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh dir, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan ou prezans, kouma mo pou kapav swazir enn nom? E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa nom Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh. E kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa nom pou Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh, dan sa moman ki Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anh finn dir ki, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan ou prezans, mo pa pou kapav swazir enn nom, alor oumem swazir enn nom. Dan sa moman la, Sayyidina Jibrail alayhi salam finn vini, e li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn ou pou met sa nom la, sa zanfan la, so nom parey kouma Sayyidina Haroun alayhi salam ti met so nom so garson Shabbar. So nom Shabbar se enn lang Ibrani, e kan tradir li an arab, li vinn Hassan. Donk Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti met sa nouvo ne la so nom Hassan, e se premie zanfan lor later ki ti posed sa nom de Hassan radiyallahu ta'ala anh. Zame okenn dimoun avan pa ti ena sa nom la, me sa Jibrail alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa nom la. E mem Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh so nom, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Jibrail alayhi salam finn done, e sa nom la finn sorti kot Allah subhanahu wa ta'ala, Shabbar e Shabbir, e kouma se enn lang Ibrani, kan ou tradir li an arab, li vinn Hassan e Hussein radiyallahu ta'ala anh. E kan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh finn pran nesans, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn li sa nom la, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn azan e ikamat dan zorey sa Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh. E dan setiem zour, ki'nn fer khatna, ki nou apel sunnat, pou Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer akika e finn raz sa seve pou Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh, e li finn pran sa bann seve la, li finn pez sa, finn pez so pwa, e pwa de sa seve la, li fer sadka ekivalan sa pwa seve la an larzan. Vedir, parey kouma an larzan, ena lor, larzan, sa pwa ki sa seve la ti fer pou Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh, otan mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer sadka, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki fer sadka, zame li pa pou mank nouritir dan so lakaz. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer wisal, Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh ti ena anviron 7 an e demi, e zame, me mem sa zanfan ki nou apel ki pa ankor gagn laz piberte, Imam Hassan radiyallahu ta'ala anh finn raport 13 hadis de Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. 7 an, li finn memoriz set hadis de Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, E Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu ti resanble Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so latet pou vinn ziska lestoma, e Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti resanble Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pran depi lestoma pou vinn ziska kot so lipie. E ena plizier bann hadis ki Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu finn fer rivayat, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer irshad. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se mo garson Hasan, li sef, mo espere ki atraver li Allah subhanahu wa ta'ala fer lape ant de group mousalman. Ena plizier bann verdik pou Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, mem Hazrat Bara bin Azib radiyallahu ta'ala anhu, li raporte ki mo'nn finn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pran Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu lor li, e answit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn demann dwa, li dir, Allahumma inni uhibbu fa ahbihi. Li dir, O Allah subhanahu wa ta'ala, mo kontan Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, ki O Allah subhanahu wa ta'ala, twa osi fer muhabbat avek Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu. Sa enn tipe apropo Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu. Tit Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, li ti apel Taqi, Zaki, Sayyid, Mujtaba, Wali, Sabtir, Rasoul, Jawad, Karim, Zahid. E selon enn rivayat, Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu finn fer haj apie 25 fwa dan so lavi. Li ti ena, Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu ti ena plizier madam, e li ti ena, Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu ti ena plizier garson e fi. E Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, ena rivayat finn dir 12 garson, Hazrat Zaid radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Hasan, Hazrat Hussein, Hazrat Talha, Hazrat Ismail, Hazrat Hamza, e plizier bann zanfan ki Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu ti ena, e Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu, li ti ena kat tifi, Fatima, Umm Salma, Umm Abdullah, Umm Hussein, Rumaila. E karamat, bann karamat ki Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu finn fer, ki enn fwa an vwayaz, Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu pe repoze dan enn landrwa, ansam avek Hazrat Ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu. Dan sa plas la, ti ena boukou bann pie tam, e ti ena ankor, e sa tam la ti ankor ver. Alor Ibn Zubair finn dir ki, O Hasan radiyallahu ta'ala anhu, si sa tam la ti pou mir, li ti pou bon, nou ti pou manze. Hazrat Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu dir, O Ibn Zubair, eski to anvi manz tam? Ibn Zubair finn dir, O Hasan radiyallahu ta'ala anhu, wi, mo anvi manz tam. Alor, Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu finn debout lor so mousalla, e li finn sakouy sa pie tam la. Par Allah subhanahu wa ta'ala, so kapasite, so koudrat, tam finn koumans tonbe, e Ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu finn koumans manz tam, e enn personn finn trouv sa mirak la, li dir sa se pa enn mazik, ki Hazrat Ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu reponn, li dir sa se pa enn mazik, sa se karamat peti zanfan de Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou konpran enn tipe seki nou finn gagn lokazion aprann, e demin, inshallah, nou kontigne apropo Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu so konesans, e pi nou pou vinn lor Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu so shahadat, e lerla nou pran Imam Hazrat Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, kisannla se Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul e li donn nou tawfik amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salat salam.